Minista wa ũiiti kaũndĩnĩ ya Kitui Ruth Kuki nĩwatetea mũo wa ndawa ũla waendee kũkusĩwa masivitalĩnĩ ayasya no kũthela ithelete o ũndũ ithelaa makũmbĩnĩ ma KEMSA. Nĩwaelesya kwaa kwa ndawa ii ta kũvalũkĩtye maũndũ amwe ma ũiiti, ayathana kana silikalĩ ya kaũndĩ nĩyĩkĩĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya ndawa nĩsyakwatĩkana masivitalĩnĩ. Yu minista ũũ nĩwasya kana kaũndĩ ya Kitui nĩyĩendee kũthũkũmana na anyaĩĩkya angĩ ma ndawa kũlinda yanya yĩla yĩvo na kũĩkĩĩthya awau mainathĩnĩka mũno, aimakũlya ekali ma Kitui maendee kwĩyĩandĩkĩthya kwa SHIF makwate ũiiti wa ndĩvi nini. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ambayo ni ya muhimu sana. Minista mũveani wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui Ruth Koki nĩwatetea ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ ma Kitui, vala aweta kana mũvea ũũ kaingĩ nũkwatĩte ũkũno kumana na kũkosekana kwa ndawa kuma kwĩ supplier wa ndawa kũya KEMSA, vala aweta ndawa ila mothooasya Kitui mavinda maingĩ mewa meteele kwa kavinda kana kũkwata nusu kuma kwĩ kambuni ũsu, kĩndũ kĩla kĩũtuma masivitalĩ amwe makosa ndawa. Mambo ya madawa ni component moja very important in treatment. Na kuna wakati mwingine watu wanaenda hospitali, wanasema, "Sijaweza kupata hii dawa," na kwa hivyo mtu anasikia ni kama hajaweza kufikia matibabu mazuri yale angeweza kutaka afikie kwa wakati huo. Katika mahospitali madawa yanaenda chini. Na kwa hivyo kuna watu wataenda hospitali waseme, "Nimeenda, sijatibiwa. Kwa nini? Sijapata dawa." Lakini ni vizuri wakati ule tumeongeleshana na tunaenda pamoja, ndio mtu anaelewa. Na vile tumeanza mwaka, tumetumana dawa. Dawa huwa tunanunua kule KEMSA. Ruth nĩwaweta kana kumana na mathĩna asu mo ta silikalĩ nĩmekĩte mawalany'o ma kũthooa ndawa kũndũ kũngĩ, kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata ũiiti masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui vate mokũlyo ma ndawa. Na tumetumana dawa, tulikuwa tumeitisha dawa za milioni 125 tugawe kwa mahospitali yetu yote 311. Kitui County ndio iko na mahospitali yale mengi kabisa. Zile zingine ziko na ile, wale wanatufuata wako na around 240 something, around 250. Na sisi tuko na 311. Na hayo mahospitali yote ndio watu wetu wapate matibabu vizuri, lazima ziwe na dawa. Na hivyo ndio gavana amekuwa akisema hiyo kazi iweze kufanyika. Kwa hivyo vile tumetumana dawa kule, ndio kila hospitali yetu ipate madawa kiasi kizuri, watu waweze kupata matibabu wakienda kule. KEMSA inaturudishia report, inatuambia, "Sisi hatuwezi pata dawa za hizi pesa mnataka, tutawasupply na madawa ya milioni 80, 80 million." Hizo ndizo wataweza kusupply. Minista ũũ nĩwenda ene nthĩ namo meyandĩkĩthye na kadi ya ũiiti no kana mavika masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui makwate ũiiti vate maũmũ ma ndĩvi. Aiweta kadi ya ũiiti nĩũngamĩĩte ngalama sya ũiiti masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui, na vai mwene nthĩ waĩle kũvũthĩĩsya kadi ĩsu. Wakisema hivyo, sasa tunaangalia na hizi zingine, tunaanza kutafuta kama mahali pengine kama Meds, najua mnajua Meds, tunaanza kununua huko ndio zikuje. Tafadhali tuombe watu wetu kule makanisani wa register. Na wakiregister, wa register na beneficiaries wao. Watoto wao, ama ni bwana na bibi, unaweza kuregister, those are beneficiaries. Ukiwa register, wataweza kubenefit. Wakienda hospitali, wanatibiwa na SHA inawalipia. Ona wĩ o vo, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩmavikĩte na kwĩlĩla oda ya ndawa, na ĩla waweta kana nĩkwĩthĩa syĩvika masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Kitui ĩvinda ĩte asa. Tafadhali tuweze kueducate watu hivyo, na tuachie siasa wenye siasa. Wakati ule mtu anaumia hapa akiwa hajalipa bili yake, pengine mwanasiasa ako Nairobi, au mwanasiasa ako wapi, anapiga siasa zake, yeye anaumia hapa peke yake. Tusaidieni watu wetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.